fadilatus sujudi. Ini menyatakan kelebihan sujud. Hana peugah rukuk, karena rukuk atau sujud. Telah sujud mantong. Berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak mendekatkan diri seseorang hamba kepada Allah dengan sesuatu yang lebih baik daripada sujud khafi. Nyan lagée-lagée geuseubut juzuk geuiradah kul. Karena inoe geutafsir sujud deungon seumayang malam. Seumayang lam rumoh. Karena nyoe lam kitab nyoe daweuek kan sunat duha nyang na sunat di masjid, sedangkan rawatib di rumoh. Nyoe hinoe. Pokok jih na lam kitab. Peue that teupat. Jadi hinoe geutafsir sujud khafi min salati naflin fi baitihi haitsu la yarahun nas. Dan kon maksud sujud inoe sujud tok. Lagée sujud tilawah dan syukur. Karena nyan peurintah karena aridi, gara-gara datang nikmat, tertolak bala ataupun baca ayat sajadah. Nyang maksud inoe sujud salat. Ujong-ujong jih sujud cit. Karena bunoe min. Sujud khafi min. Seumayang berarti nyang na sujud. Ataupun tabalek, sujud nyang na seumayang. Nyoe kan seumayang nyang na sujud. Sujud nyang na seumayang, na teubiet sujud tilawah dan sujud syukur hana seumayang. Jadi, peue jadi, jadi jak u sigleh. Hana jadi berarti sebut juzuk iradah kul. Ngon juzuk iradah kul seumayang. Sedangkan kon seumayang nyang maksud sujud. Tabuta-buta nyang keu sujud lam seumayang. Nyang lagée nyan surah kita. Takheun mangat pih nyoe meunyoe jeuet teuh. Takheun payah pih nyoe meunyoe han jeuet. Karena tapeutimang murad. Watée tapeutimang murad, phon geutafsir min salati naflin. Nyang nan ka deuh laju. Sujud nyang lam seumayang, karena na min. Min kan tabiat. Sujud khafi artinya sebahagian daripada seumayang sunat di rumoh, di tempat sekira-kira tidak dilihat oleh manusia. Nyang keu seumayang barang kapeue mantong, asai seumayang sunat. Ingat lôn nyang na geusunatkan di meuseujid duha. Na laén lom? Hana. Mandum rumoh sunat. Cuma na ujong jih na kait. Kira-kira bék sampai hana. Nyoe tanyoe tawoe rumoh, hana lé indeuek. Nyang ka keuh gét seumayang laju di masjid. Sunat qabliyah dan ijak berjamaah. Nyang rumoh. Teupeudeh seumayang peureulée. Nyan treb mantong berjamaah sunat tahiyat. Sunat wudu ilée phon. Lheueh nyan sunat qabliyah, lheueh trok u teumpat berjamaah, meunyoe meuseujid sunat tahiyat masjid, qabliyah ka lheueh rumoh. Sampai iqamat, seumayang peureulée, lheueh nyan woe, seumayang ba'di. Nyan mandum kait nyoe han data kuting hai. Jadi, kurbah geutanyoe kepada Allah nyang geutanyoe dalam sujud, dalam sujud sembahyang, nyang sembahyang nyang khafi, sembahyang tunai rumoh, hana ureuëng kalon. Ya, tapi pun dalam peugah. Beu takalon di dalam, lheueh ka geuh yakin dulu noh. Kaphé, kaphé bukeue na mursal. Bahkan hadis la yasih. Nyang mandum dan bék terpengaruh. Nyan hasil koreksi nyang geuteumeung lé ureuëng korek lagée nyan. Kita nyang bék tuwoe beramal dengan hadis laén, boleh bahkan ijma. Tetapi bék sangat dhaif, bék maudhu. Muka geutuléh maudhu atau sangat dhaif, nyang hanjeuet lé. Nyang hanjeuet tamé hadis laén keu hujah ngon beuteundura. Tanyoe na saboh surah, na saboh keusimpulan, keterangan hadis, tapi lah laén. Hanjeuet untuk fadail amal, fadail tu fadilah. Tergantung nyoe le jamak kan. Nyoe saboh fadilah, fadilah amal boleh. Dan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak daripada seorang muslim yang sujud ia karena Allah satu kali sujud, kecuali geuangkat akan muslim oleh Allah dengannya sebab satu kali sujud akan satu derajat, dan geuhapus ianya Allah daripada muslim dengannya satu kali sujud akan satu sayyi'ah. Nyoe posisi sujud. Kelebihan jih, tiga sujud geuangkat satu derajat, geuhapus satu sayyi'ah. Jadi tergantung geutanyoe, meunyoe le sayyi'ah, beuleuga sujud. Artinya lah, beuleuga seumayang nyang di teumpat nyang hana deuh dikalon oleh manusia. Dan diriwayatkan bahwa sungguh seorang lelaki bertanya bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, neumeudoa lé droen akan Allah bahwa geupeujeuet ianya Allah akan lôn sebahagian daripada ahli nyang meurumpok pantuan syafaat droen. Beujeuet lôn keu ureuëng nyang meurumpok syafaat droen. Nyang keudua, bahwa geubri rezeki lé Allah akan lôn berteman ngon droen lam syeuruga. Rezeki singoh kira. Ada meurumpok ngon Habib ka rezeki jidakheun. Rezeki lôn uroe nyoe. Peue? Lôn neuk woe baroe uroe nyoe ka trok Habib. Jinoe ka teungoh meu Habib. Keunoe beudeh cok beureukat bak Habib. Satu hal nyang gét cit. Nyoe beureukat ngon droe keunoe. Dua boh permintaan. Ahli syafaah dan murafaqah, berteman ngon Nabi. Maka jaweueb Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa a'inni, a'inni bi kasrati sujud." Bantu olehmu akan lôn untuk mendapat syafaat dan murafaqah gata ngon lôn dengan banyak sujud. Nyoe lagée ibarat nyoe. Nyang keuh tinggai a'inni ala nafsi. Kon a'ni nyan, a'ni lôn kehendaki, lôn maksud. Tabantu lôn untuk keuntungan keudroe teuh. Gura, hai Nabi lakée bantu. Untuk mendapat keuntungan keudroe gata. Nah, meurumpok dua peue nyoe. Murafaqah ngon Nabi, syafaat na, tabantu lôn, beuleu sujud. Nyang insya Allah lôn akan meurumpok ngon gata dan meurumpok syafaat. Dan dikatakan orang bermula yang paling hampir barang yang adalah seseorang hamba, nyang barang ma zaidah, nyang ma zaidah nyang gét bék taboh makna takeuh ita nyang peue barang. Bermula yang paling hampir adalah seseorang hamba daripada Allah Ta'ala, bahwa ada ia hamba itu sedang sujud. Itulah tafsir kheun Azza wa Jal, "Wasjud waqtarib." Wasjud waqtarib. Nyang inoe meulapéh-lapéh. Dum ala sujudika. Senantiasa ateueh sujud. Ai salatika. Ya. Kon sujud tok. Karena lagèe likot bunoe hana roh inoe sujud tilawah dan sujud syukur. Sujud yang dalam seumayang, baik dua-dua. Waqtarib. Nyang keu makna aqrabu ma yakunu. Dan berkata Azza wa Jal, "Simahum fi wujuhihim min atharis sujud." Tanda. Tanda mereka itu para sahabat di muka mereka itu daripada bekasan sujud. Jadi bekasan sujud ubé buet. Jadi na iklu. Persis ni jambe buah, jambe engkong dia tak kalah. Uroe jih Masjidil Haram batèe keu aleue, batèe beuet-beuet. Uroe jih teu'um. Jadi, geusujud para sahabat watèe seumayang ateueh batèe teu'um. Karena masjid awai hana seumén. Bintéh peuleupeuet keureuma. Peuleupeuet keureuma meuôn-ôn laju meunan keu duek, bèk tamong unta jak toh ék. Bubong pih lagèe nyan. Hana geubleuen. Hana trok keunan ileumèe ureueng jameun. Geutanyoe Aceh, geubleuen kan? Ôn, ya. Na bleuen dua macam. Na bleuen silapéh, lagèe na aju nan geureuek, na bleuen dua lapéh. Dua boh sisi ôn u nyan jeuet keu saboh sisi. Taéh mangat leupie keudeh. Lôn han jeuet. Geupeurunoe lé Walid bak teungoh jeuet bak ulèe kan, bak tawi ulèe nyan han jeuet-jeuet. Ilôn le that peue geupeurunoe watèe han jeuet tinggai laju. Jinoe baru muphom. Allah geupeurodak lôn keunoe. Tu baca kitab. Maka laén sapeue han jeuet. Tulisan hana gèt, berhitung peue matematik inoe. Han jeuet, sapeue han jeuet. Kitab jeuet, jeuet trok keunoe, jeuet keudroe. Karena ka geupeurodak lé Allah geutanyoe keunoe. Hana peue takarab laén. Trok bak meugli na. Nyan karena peurintah pun bèk raya ulèe teuôt. Tak usaha. Kan teukhém tateumeung pot bungong lawang, tateumeung adèe, tateumeung thô, hana tateumeung peubloe. Gata. Nyang balai peuton awai na kama. Saboh saat han lheueh lé ureueng beuet, aléh soe peurintah, na abon lé mantong hana teuingat meuli. Pindah bintéh kama nak lheueh duek, nak luwah balai. Nyoe saat nyan, ilôn ka hana mungken lôn jak meuangkot barang, aléh ho pinah lôn, oto lôn dum gadôh. Oh, lôn jak bak balai lagèe ukana ka teungoh ukana hinan oto lôn, teungoh pinah-pinah nyan ipuplueng. Data nyang gèt icok laju, trok bak bungong lawang na meuho. Ikhan umpang baja, dua boh khan umpang baja, nam pun meurumpok pulo. Nyang keu watèe taduek tareunungkan, han deuh tadeungoe uroe jih watèe tajak, lhèe lôn jak ugée waled maraban, ayah lé. Tuboh-tuboh geuh nyoe Honda geuh. Yakin geuh. Bak lakèe, kon keunan rezeki ka. Rupanya saban malèe di Teungku. Bèk ulama lé takheun Teungku, kon ka jak takheun ayah Sali lôn waled maraban. Teungku dan rayeuk. Cuma ayah nyan teubi, bah meunan gitu. Ayah Sali. Keuneuk bi meunyoe peureulèe beuet jak pakai lagèe. Saboh gèt cit. Iya, ya. Cak trung hai beutôi lé. Barokah geutem. Nyoe ka geutem. Keujeuet beutôi mungkin cikal bakal untuk pensiun lôn. Nanti ureueng nyan, Nah, tatuho bak bion. Taboh gét cit. Pura. Pakon meusangkot keunan. Meusangkot keudroe. Bak simahum nyan pura, pura gambé, gambé buoh, gambé kong. Nyoe para sahabat na tanda beukasan sujud bak muka. Maksud muka inan jusuk muka. Dhoe lom. Maka dikatakan orang, "Huwa ma yaltasiqu biwujuhihim minal ard inda sujud." Nyan kan ayat Quran nyan. Na tanda bak dhoe. Kheun saboh peundapat, laén meunurot tanda ngon ki, dianya asar barang yang melengket di muka mereka itu daripada bumi ketika sujud tanoh. Watée geusujud ateueh tanoh, meukamat tanoh bak dhoe. Pendapat yang pertama. Pendapat yang kedua, huwa nurul khusyu'. Cahaya. Hana tanoh, hana sapeue pih. Laén muka ureuëng nyang na seumayang, para sahabat jameun meucahaya. Timbul daripada khusyuk, khusyuk keu baterai. Gara-gara na baterai, itimoh tanda bak muka. Dari sujud nyan, dari sujud menghasilkan khusyuk sehingga na nur bak muka. Fa innahu yusriqu minal batin ala zahir. Karena cahaya khusyuk itu bersinar daripada batin ateueh zahir. Di bak muka. Wa huwal asah, pendapat yang kedua muktamad. Tanyoe biasa lam Minhaj awai muktamad dudoe laén. Inoe awai laén dudoe muktamad. Geutanda ngon ki bandua nyoe jép bék jak peulikak Turah Mahli. Turah mata Minhaj keunoe. Inoe laén pih oke, oke lah, cuma geupeugah dudoe. Wa huwal asah, pendapat yang kedua muktamad. Cahaya kon tanoh. Nyan lom. Wa qila hiya gharar allati takunu fi wujuhihim yaumal qiyamah min asaril wudu. Ghurar. Kheun pendapat nyang keulhèe, oh, no, dianya asari sujud, ya. Itu putih. Yang na ianya putih pada muka mereka itu sahabat pada hari kiamat daripada bekasan wudu, ya, ghurrah. Ghurrah. Intinya geuyue boh ie beuleubeh, dak boh beupaih. Para sahabat ikhan ulèe laju. Beutôi seumayang watèe geuboh ie bak muka, ikhan ulèe laju, ulu ulèe, punyueng-punyueng, keudeh taku-taku. Nyan putéh mandum uroe kiamat. Putéh-putéh lagak, kon putéh tupak. Dan kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila dibaca oleh Ibnu Adam akan ayat sajadah, maka sujud ia, diwèh syaitan hal keadaan menangis. Brat that, brat that bom watèe. Padahai baca ayat sajadah sujud. Nyan lagèe keunong bom syaitan. Iklik, ong-ong. Nyan tanyoe tamah bacut, nak gèt. Hana tuli. Wa yaqulu una ho, ya wailah. Aduh, celakanya aku. Lhèe nyoe meunan makna. Kira-kira nyoe ju. Ya wailah, aduh, celakanya aku, diperintahkan hadza apa kiban inan? Hadza bisujud. Diperintahkan di anoe nyoe, anoe unoe, ureueng, aneuk Adam dengan sujud, maka sujud ia, maka baginya surga, dan diperintahkan aku, aku ana. Hah? Aku ana. Diperintahkan aku, ya, aku lôn kiban tamong ana dengan sujud. Maka aku maksiat, maka bagiku neraka. Nyan ong-ong. Ong-ong jih lagèe nyan. Ong-ong kan suara, suara ureuëng klik meu-ong-ong. Nyoe na meuratap. Nyoe meuratap lagée meuratap. Aneuk Adam dipeurintah sujud, disujud, ilôn hasilnya syurga, ilôn dipeurintah sujud, han lôn tem, hasilnya neraka. Nyan peue lom, wa ruwiya, wa yurwa. Inoe ka ikab lé kita. Diriwayatkan daripada Ali bin Abdullah bin Abbas, bahwa sungguhnya Abdullah bin Abbas ataupun Ibnu Abbas, nyoe kan? Ya. Karena hana biasa tasebut nan tentang keunan. Oke, tantui phon meukeumah. Keupeue meukeumah, jadi teupisah lengket. Bahwa sungguhnya Ibnu Abbas, ada ia Ibnu Abbas sujud ia pada tiep-tiep uroe 1000 geuh sujud. Nyan nyang ka geura. Sujud hana sujud. Maka pingku ia tu. Kanu yusammunahu as-Sajjad. Adalah mereka itu sahabat geuboh nan lé mereka itu akan Ibnu Abbas, akan ureuëng nyang le that sujud, sajjad. Tapi na sunat ilée sujud tanpa na sesuatu. Seumayang kan, seumayang hana, sajadah hana, syukur hana. Pingku ia ju sujud. Karena na ureuëng seumayang ladôm pingku, na mupok. Hai. Sujud hana peusapeue. Hana qiraah, hana seumayang, hana syukur. Peue cit geusujud. Geusujud, geusujud iradah kul. Ali wa dalam kan Ibnu Abbas. Diriwayatkan daripada Ali bin Abdullah bin Abbas, cuco. Cuco Abbas. Sujud pada tiap-tiap satu hari 1000 kali. Termasuk atasnya di rumah di Damaskus adalah Adam Jasiman Adim Jasiman. Meunyoe adim kulét, warna kulét hitam, jasiman tumbon. Ali nyan hitam tumbon. Maka lôn kalon bagi nyan akan satu masjid yang besar di hadapan rumah. Bahwa sungguh sahabat menamakan mereka itu akan Ali, akan orang sujud, karena banyak sujud. Ya, karena bantuan dalam. Nah, itu penting. Bantuan di dalam anak ka aku mupruk buku nyang galak. Li ajli kasrati salatihi. Berarti hana pingku-pingku ya. Seumayang. Padub boh rakaat seumayang? 1000 lagée sujud. Saboh sujud, peuet. Saboh seumayang, peuet. Nyoe seumayang dua rakaat. 1000 bagi peuet, 250 boh seumayang. Nyang lagée nyan meuseuôt ben ha babah. Dan nyoe hék dah kali-kali. Ha babah. Ka glah. Berarti gohlom meurumpok karena tabeuet bak sujud uroe nyoe, mudah-mudahan bék meurumpok. Dalam kitab Jawa na. Putra lé bék hana mampu. Sujud tok hana seumayang. Na ladôm lé seumayang, lé wirid-wirid, ka u sujud. Hana seumayang, eh? Ya, ke. Peugah lam pengajian gampông. Karena na ureuëng tanyong via SMS lé WA. Hana meurumpok lom, lôn hana lôn teujeuet jaweueb secara kontan. Sigohlom na keterangan nyang meutuléh lagée. Inoe bak qauluhu kanu yusammunahu sajjad li ajli kasrati salati. Walahu abun, na keuturonan Ali nyang kon keunoe. Ataupun nyan keuturonan. Na aneuk. Wa fi waladihil khilafah. Aneuk gobnyan pernah menjadi pemimpin negara. Cemburu nyan. Pakon gobnyan lagèe nyan? Cemburu geukalon sidroe ureueng malém. Geudeungoe riwayat lé Mus'ab, geudeungoe riwayat sidroe ureueng malém, hanya saja adalah sebab ibadat Ali. Ali geutilék kepada Abdurrahman bin Abban bin Utsman, teuga that geuibadat. Cemburu, cemburu, muphom cemburu. Galak lagèe nyan. Lagèe nyan galak lagèe nyan. Geukheun, "Wallahi la ana aula bihadza min." Demi Allah, lôn leubeh aula dengan ini banyak ibadat daripadanya Abdurrahman. Nyoe kheun Ali. "Wa aqrab ila Rasulillah," lôn toe that ngon Rasulullah, karena Abbas paman, ya. Nyoe cucu paman. Keuntô mantong. Fatajarrada lil ibadah. Mengasing diri untuk ibadat. Nyang keu bèk tuwoe-tuwoe ata lôn peugah uroe nyan. Ureueng pun bagi dua, jahil, alim. Alim na nyang tingkat fardhu ain mantong. Ka lheueh nyan geupiôh beuet. Kon jahil ngon ami. Jahil, ami. Jahil hana meurunoe sapeue. Ami na meurunoe tapi fardhu ain. Kemudian geulanjutkan ibadat fardhu. Ileumèe fardhu ain, ibadat fardhu, hana sunat, baik puasa, baik seumayang, baik sedekah dan sebagainya. Ami. Hinan, hinan iteubiet lom. Ureueng nyang meurunoe fardhu ain bunoe meunyoe geulanjutkan beulajar, nyoe hinoe alim. Ureueng meurunoe fardhu ain hana kira alim. Nyang melanjutkan belajar, lheueh fardhu ain belajar lom hingga trok tingkat alim. Saboh teuk lheueh geumeurunoe fardhu ain, geupeuleueh ibadat, kon peureulèe mantong. Ya, hinan. Tapi ibadat sunat. Seumayang, puasa, zikir, dan sebagainya, teulaweuet. Timoh, A, B. Nyan tinggai piléh teuh nyang galak. Alim ataupun abid ataupun ami. Dan riwayat orang bahwa Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anh, ada ia tidak pernah sujud kecuali di atas tanah. Meunyoe ka geusujud ateueh tanoh, seumayang pih ateueh tanoh cit. Cuma, na satu kemungkinan bak geudong na lapék. Bak geusujud na lapék. Tawadhu'an. Dan termasuk gobnyan nyang tafsir sima lam ayat kan, "Simahum fi wujuhihim min asari sujud, asar turab alal wajhi." Pendapat pertama bunoe. Makna bekasan sujud, tanoh lengket bak dawa. Dan Allah Yusuf bin Asbaq berkata ia, "Hai jamaah pemuda, segera olehmu dengan mempergunakan masa sehat sebelum sakit." Maka tidak kekal seseorang yang ulôn dengki akannya, kecuali Pira ureuëng nyang menyempurna ia akan rukuknya dan sujudnya. Dan sungguh dipadatkan antara lôn dan antara demikian. Yusuf bin Asbat Rijal Risalah wal Hilyah. Ureuëng antar, meunyoe inoe antar surat dan hilyah, ureuëng ka trok tingkat aulia. Nyan peue komentar geuhnyan keu ureuëng muda, geuarahkan masa muda, masa sehat mantong pergunakan sigohlom datang masa sakét. Rampas hari sehat tubuh sebelum bahwa datang baginya oleh penyakit. Di lôn, nyan keuh nyan. Ma baqiya ahadun ahsadu, hana kekal sidroe ureuëng nyang lôn galak. Hasad inoe dengan makna ghabthah, kon dengki. Hana tinggai seseorang nyang lôn galak kecuali that galak lôn sidroe ureuëng nyang sempurna rukuk dan sujud dalam seumayang. Nyoe dalam seumayang tapi, karena ibadat rukuk dan sujud hana di luwa. Jeuet tacok keusimpulan, jeuet hana di luwa seumayang. Tetapi di lôn han trok lagée ureuëng nyang peubuet nyan. Cukup galak lôn lagée nyan. Sempurna rukuk dan sujud, wa qad hila baini wa baina dzalik. Dan sungguh dipadatkan antara lôn dan antara demikian. Nyang gét bunoe bak ureuëng bunoe, yaitu menyempurnakan rukuk dan sujud. Dan berkatalah Sa'id bin Jabir, tidak putus asa lôn gundah, tidak ulôn gundah di ateueh sesuatu daripada dunia kecuali ateueh sujud. Nyang jeuet keu susah geuhnyan meunyoe niet sujud. Nyang siuroe kadang-kadang na le-le halangan, han mungken geuseumayang na le sujud, nyan gundah. Jadi, hana péng gundah. Hana jeuet kupi. Dan kheun Uqbah bin Muslim, tidak daripada satu perkara pada hamba yang lebih cinta di sisi Allah Azza wa Jal min wajlin, rajulin, yuhibbu liqa Allah Azza wa Jal wa ma min, habéh, ya, titik inan. Tidak daripada satu perkara pada hamba yang lebih cinta di sisi Allah Azza wa Jal daripada seseorang yang cinta ia akan bertemu Allah Azza wa Jal. Allah paling galak keu ureuëng nyang na lam até geuhnyan sabe ingin bertemu dengan Allah. Dan tidak daripada satu waktu bagi seseorang hamba yang dalamnya sa'ah, yang lebih dekat hamba kepada Allah Azza wa Jal daripadanya hamba sekira-kira tersungkur ia hal keadaan sujud. Yang paling toe hamba Allah dengan Allah, nyang keuh bingkui laju. Nyang bèk tuwoe, bèk tuwoe, bèk tuwoe fi salatihi. Eh? Bèk, bèk. Nyoe kitab matan hana. Keu lôn peuingat sabe. Kitab matan ka hana fi salatihi. Inoe sajidan lillahi ta'ala fi salatihi. Mudah-mudahan bèk na. Bèk na pun. Sujud di luwa seumayang nyang jeuet keu ibadat. Meunyoe pingkui untuk beutôi-beutôi nyan hana masalah. Ameunteung geudek ka dua uroe ka pingkui tu, ai pun beutôi-beutôi tu. Kan sujud lillah. Nyan peue lom ka ika bak kitab. Wa qala Abu Hurairah. Berkatalah Abu Hurairah radhiyallahu an, bermula nyang paleng toe barang nyang na lah sidroe hamba di sisi Allah Azza wa Jal apabila sujud ia. Fa aksiru du'a inda dzalik. Nyoe laén lom peurintah. Karena toe that geutanyoe ngon Allah watèe sujud, perbanyaklah akan doa ketika demikian. Artinya dalam sujud. Karena hal yang sehabéh-habéh peuhina droe geutanyoe. Nyoe ka habéh tapeuhina, na zan keupada geuteurimong. Hana geupeugah doa nyang bèk ngon basa Aceh. Basa nyang kon Arab. Hana nyan bèk na khitab kepada selain Allah. Na roh Nabi keudroe teuh. Nah, selain Allah dan Rasul. Enteuk gara-gara meurumpok lagèe nyoe, ibarat keu jeuet peureulèe doa, takupru aju ngon basa Aceh. Fadilah khusyuk. Kheun Allah Taala, "Wa aqimis sholata li dzikri." Peudong olehmu akan seumayang demi untuk mengingat keu Lôn. Jadi, seumayang untuk ingat Allah, bukan untuk ingat peue laén. Pak Syekh bekerja sebalik konsep Allah Taala, sehingga meunyoe na gadôh ureueng gapeue, ya seumayang. Ijih bak diusaha bèk khusyuk geutanyoe dalam seumayang, meurumpok aneuk kunci hana masalah. Meurumpok aweuek, gadôh aweuek, meurumpok dompet. Lôn kali lôn tes, hana habéh Fatihah ka umpak jih. Seumayang dua rakaat lé, peue gadôh padahai. Teungoh baca Fatihah rakaat pertama, ka umpak jih. Hana reuloh seumayang lagi. Seumayang lanjut laju. Karena khusyuk nyoe keu rukun seumayang, peulengkap. Ghaflah lawan zikri, lalai. Maka seseorang yang lalai dalam sembahyangnya sepanjang sembahyang, bagaimana muqimus shalah li dzikri? Banda boh seumayang lalu keudroe teuh pikiran ureueng laén. Hana kheun mendirikan seumayang untuk ingat Allah. Kheun Allah Taala, tanyoe toh kheun. Allah Taala cit, abang dua. Wala takun minal ghafilin. Ujung-ujung mantong cok. Bèk na gata setengah daripada ureueng nyang lalai. Nyan na pendapat zahiruhu tahrim, ya. Jeuet nyan, lalai lam seumayang huköm jih hareuem, teutapi hareuem jitem meusapat deungon sah. Cuma seumayang geutanyoe hana plus, hana nilai plus. Nilai untuk gugur talak. Di mana pemeriksaan seumayang di ateueh titi siratal mustaqim, lôn phon syahadah. Pos pertama syahadah, posko, posko, posko. Yang kedua seumayang, nyang lewat. Walaupun hana khusyuk. Di saat geubagi bonus, na bonus untuk khusyuk. Khasyiin ujong, lé peue bak ureueng ayat, "Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim." Keu khasyiin. Hana lôn hafai lôn ayat. Kau ingat saat nyoe, teuingat aju. Idon bèk seutôt lôn. Idon nyang galak hafai, hafai aju, bèk enteuk lôn lagèe Abu cit. Noe ingat-ingat, ingat idon. Beda idon le that lôn beuet Al-Quran. Le lôn baca Quran sehingga perlu teuingat, taingat, taingat, taingat. Tapi tabaca Quran ni tak hafai bitan nyang hana peue. Hana peue cit kecuali contoh lam mata imak, teuingat. Ayat Quran. Contoh lam mata imak. Kurang kemenangan, eh? Kemenangan. Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim khasyi'un. Nyan aflaha nyan hana. Aflaha nyan hana. Gugur talak mantong bak pos pemeriksaan seumayang. Oh, trok bak geubi hadiah pahala kepada ureueng khusyuk. Tanyoe geubarô na. Nan jeuet, nan nyan bak takue. Nyoe seumayang geuglak talak mantong. Trok keudeh, hana peue takheun, back untuk jak cok. Ha, qad aflaha nyan. Bunoe pih, wa aqim zahirul amri lil wujub cit. Nyoe bah meunoe ilèe. Hana peue hai. Meunyoe ka item sapat hareuem ngon sah ka jalan laju jih. Peurintah khusyuk wajéb, tapi hana trok tingkat syarat sah seumayang. Khusyuk wajéb lam seumayang. Watèe lam fikih sunat. Ya. Keujeuet meuteun nafah teubacut. Nyoe pih hana geudawa wajéb, wa zahirul amri geupeugah. Secara zahir ada perintah wajib, secara zahir ada larangan haram. Secara zahir. Yang pasti kayaknya hana geuumat cit. Tetapi teukeudi nyoe lagèe nyan pendapat, tetap hana iék trok bak tingkat jeuet keu syarat sah, tanpa khusyuk seumayang tetap sah. Kheun Azza wa Jal, "La taqrabus shalah wa antum sukara." Bèk gata peutrok seumayang padahai kamu mabök, hatta ta'lamu ma taqulun, sehingga beutasadari peue nyang tabaca. Qila sukara min kasratil hammi. Na tafsir saboh, sukara ka mabök. Sukara nyan mabök daripada le that angan dan keususahan lam seumayang. Teungoh le that utang, teungoh susah taseumayang, nyang keususahan nyan na utang nyang teungoh taseumayang. Nyan makna sukara. Wa qila min hubbid dunya, dan kheun pendapat nyang keudua, mabök daripada cinta dunia. Kheun Wahab, al-murad bihi zahiru, murad dengan sukara secara zahir geumabök. Fa fihi tanbihun ala sakrid dunya. Maka dalam kheun Wahab itu na memberitahu di ateueh mabök dunia. Id bayyana fihil illah. Karena na geunyatakan ilat, faqala hatta ta'lamu ma taqulun. Ilat pakon hanjeuet seumayang lam keuadaan mabök, karena hana sadar. Baru sadar, tateupeue peue nyang tabaca. Dan alangkah banyak daripada orang sembahyang yang tidak pernah minum arak. Dan orang itu tidak mengetahui apa yang dia baca dalam sembahyangnya. Nyang keujeuet keu tafsir sukara kan ngon mabök. Le that ureueng seumayang hana mabök, sedangkan hana sadar peue nyang geubaca, hana geuthèe. Maka teubiet tafsir bunoe, sukara min kasratil hammi ataupun min hubbid dunya. Dan kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa bersembahyang dua rakaat, tidak dibicara oleh hatinya dalam sembahyang dua rakaat dengan sesuatu daripada dunia, diampunkan baginya apa saja yang telah terdahulu daripada dosanya. Rakaat dua boh sagai seumayang, tapi mubacut hana teuingat keu donya. Full laju dari phon sampai akhé, ingat kepada seumayang, ingat kepada peue nyang geubaca. Kan salah satu jalur menghasilkan khusyuk, tadabbur peue nyang tabaca. Ingat makna peue nyang tabaca. Nyang pahala jih demikian. Ampunan barang yang terdahulu daripada dosa. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, hanya saja sembahyang itu tamakkunon peue tamaskunon? Saya salah. Bèk na sin. Meunyoe na sin nyan beugasien-gasien droe. Tamakkunon, khudu' makna jih. Wa dhillun. Mim zaidah. Meunyoe mim zaidah, mim dah. Tamaskunon. Ka geuba meunan ni. Na tupat mim. Bak teungoh-teungoh kalimat biasa bani na zaidah. Tamakkunan wa tawadhu'an. Nyang geukira seumayang nyang ubé buet, nyan tapeugét alif lam kamal, na tom neudeungoe? Alif lam kamal. Artinya salah kamaliyah. Hanya saja sembahyang yang sempurna itu tamakkunun, khudu', wa dhillun baina yadaillah, merasa hina di hadapan Allah, wa tawadhu'un, dan tawadhu', dan tadarru', ka lhèe boh kalimat. Peue saban makna tu? Wa ta'awwuhun, kalau hai peue? Hai tawajjuhun. Na lom, wa tanadumon, ka gèt lom. Hasrah, penyesalan. Hasrah, penyesalan. Sang tamakkunun wa tawadhu'un wa tadarru'un nyan saboh makna, karena menurut inoe saboh nyang geutafsir. Ta'awwuhun baru na tafsir lom keudeh. Tawajjuh, merasa pedih. Tanadum, penyesalan. Nyan peue lom? Wa tadha'u yadaika fataqulu, Allahumma, Allahumma. Fama yaf'al fahiya khaddaj. Nah, kisah. Dan peue sambungan bunoe? Nyan atra bunoe nyan dali khusyuk. Dali khusyuk dalam seumayang, nyan lanjutan daripada dalil khusyuk. Jadi, siteungoh daripada dali khusyuk lam seumayang, Nabi geupeugah, hanya saja seumayang merendahkan diri di hadapan Allah. Tamakkunun, tawadhu'un, tadarru'un, nyan saboh makna. Nyan na ta'awuh, rasa pedih dalam munajah geutanyoe deungon Allah, dan na penyesalan, tanadum. Nyan lam seumayang tapeuduek jaroe pat nyang geuyue peuduek. Takheun teuk Allahumma, Allahumma dua kali. Dan seterusnya berdoa. Sidroe-droe ureuëng nyang hana geupeubuet lagée nyan, hana lagée geupeugah bunoe likot, nyang nyan di likot adalah dali khusyuk. Khaddajun, seumayang geuh nyan kurang, hana khusyuk. Dan diriwayatkan daripada Allah. Jeuet cit tetap makna khudu'. Dan diriwayatkan daripada Allah Subhanahu dalam kutub salifah. Meunan dari Allah. Hadis qudsi berarti kan? Daripada kitab-kitab jameun. Bahwa sungguhnya Allah geukheun, tidak tiep-tiep musalli ulôn teurimong seumayangnya. Hanya saja ulôn teurimong seumayang siman nyang tawadhu' bunoe peue makna khusyuk. Tawadhu' merendahkan diri, li'azmati, bagi kebesaran lôn, dan tidak takabur ia di ateueh hamba lôn, dan memberi makan ia akan fakir yang lapar karena zat lôn. Habéh. Ya, berarti padum boh inoe, meunyoe yang pertama tawadhu', yang kedua bék takabur, yang keulhèe memberi makan kepada ureuëng-ureuëng fakir yang lapar. Nyan, meunyoe na wasaf nyang lhèe boh nyan, baru geuteurimong seumayang. Tetapi meumandum liwajhihi, karena zat Allah, bék karena manusia, karena dunia. Dan kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan hanya saja diwajibkan sembahyang dan diperintahkan haji dan tawaf dan dijadikan syiar akan segala ibadat-ibadat haji dan umrah, na di dalam jih eunteuk tawaf ka lheueh na bunoe, sa'i, wukuf, menjadi syiar nyang mandum-mandum keupeue? Li iqamati dzikrillahi ta'ala, untuk menegakkan ingat Allah. Tujuan ibadat laju. Tujuan ibadat baik sembahyang, baik haji adalah untuk ingat Allah. Ini bahaya. Hai. Bahaya. Kai pakai lé tali uta. Rot na bahaya. Seluruh ibadat badan nyan untuk ingat Allah. Meunyoe ureuëng nyang ka sanggup diingat Allah tanpa ibadat badaniah, tidak perlu ibadat badaniah. Maka seumayang awaknyan ka lheueh. Ingat Allah apa? Kita nyoe berpedoman kepada Nabi. Hana makrifah nyang paleng tinggi daripada Nabi. Ngon mata ulée geukalon Allah. Makrifah ureuëng laén ngon mata até, nyang pih meunyoe na trok. Lôn nyang na trok. Mudda'i, man yukhalifu qauluhu zahira, kan? Definisi mudda'i. Secara zahir, perkataannya tidak cocok dengan apa yang terjadi. Ya, aulia hana pamer. Nyang pamer keauliaannya. Jadi, icok lé gob nyang bahaya that. Ayat-ayat Quran cit, "Wa aqimis salata li dzikri." Tujuan sembahyang, ingat Allah. Geutanyoe mantong bak syariat nyoe hana mungkin taingat Allah dengan kon seumayang, dengan kon haji, dengan kon syiar-syiar manasik. Brat that bukée jih. Maka ikheun lé awaknyan geutanyoe gohlom trok tingkat nyang sama dengan awaknyan. Awaknyan ka trok bak tingkat hakikat dan makrifah. Nyan tapreh uroe teuk hana lé ibadat. Fa idza lam yakun fi qalbika lil madhkur alladhi huwal maqsud wal mubtagha azmatan wala haibatan, fama qimatu dzikrika. Maka apabila tidak ada dalam hati kamu bagi yang telah disebutkan, dianya yang telah disebutkan, itulah yang tujuan, tujuan utama yang dituntutkan, azmatan, nisbah kebesaran, wala haibatan, dan tidak karena rasa takut, maka apalah harga zikir kamu? Geutanyoe na taseumayang, tapi kon li iqamati dzikrillah. Karena tujuan seumayang, tujuan haji, dan segala manasik adalah menegakkan ingat Allah. Geutanyoe na tapeubuet ata nyan, tapi lam até teuh hana nyang ata tujuan pun ingat Allah. Membesarkan Allah hana, rasa takut kepada Allah hana. Berarti zikir geutanyoe dengan ibadat bunoe hana yum. Hana peuharap na bonus lagée cerita bunoe, walaupun cukup le seumayang, cukup le jak haji, cukup le tawaf, dan cukup le umrah dan sebagainya. Karena tujuan ata nyan untuk ingat Allah, geutanyoe meunyoe hana terjadi lagée tujuan nyan, hana makna, sia-sia. Dan kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lilladzi ausa," bagi soe geukheun, bagi sidroe ureuëng nyang geuwasiat, ya Nabi, akan nyan ureuëng. "Wa idza shallaita fashalli shalata mudi'." Dan apabila kamu bersembahyang, maka sembahyang olehmu akan sembahyang orang yang mengucapkan selamat tinggal. Ya, kalau hadis. Ku tafsir jih, ai mudi' li nafsi, mudi' li hawa, mudi' li umri, sair ila maula. Cukup panyang mudi'-mudi'. ucap seulamat tinggai bagi nafsunya. Berarti ureuëng nyang seumayang hana lé ingat kepada nafsu. Mudhi' li hawa, keinginan, ucap seulamat tinggai. Jak lam bageue ikah. Mudhi' li umri, umu-umu hana teuingat. Sang-sang siat teuk ka maté teuk. Hana kekal. Sair ila maula, berjalan menuju kepada Po-nya. Nyan meunan watée taseumayang. Keudali, sebagaimana barang neukheun lé Azza wa Jalla, "Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih." Bahwa sungguh kamu itu berjalan. Kadhu sa'yu wal hirsu wad da'bu. That panyang lagu makna. Sa'yu berjalan, hirsu loba, da'bu adat. Ho ka, innaka kadihun, wahai manusia, bahwa kamu itu kadeh, artinya berjalan, berjalan menuju kepada Tuhan kamu, kadhan akan sebagai berjalan. Famulaqih, maka akhirnya bertemu dengan Tuhan. Kheun Allah Ta'ala, "Wattaqullaha wa yu'allimukumullah." Takut olehmu akan Allah dan geuajari akan kamu oleh Allah. "Wa'lamu annakum mulaquh," dan yakin olehmu bahwa sungguh kamu itu akan bertemu Allah. Kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man lam tanhahu salatuhu anil fahsya wal munkar, lam yazdad minallah illa bu'da." Barang siapa tidak dilarang akan seseorang oleh sembahyangnya daripada fahsya, buet keji, na cit tafsir zina dan kemungkaran. Seumayang na, tapi mantong mungkar, mantong buet keji. Tidak bertambah daripada Allah kecuali jauh. Berarti ureuëng nyan keuntô, ho treb, ho jiôh ngon Allah. Wassalatu munajatun, dan beureulah seumayang itu peugah haba ngon Po, fa kaifa takunu ma'al ghaflah. Maka bagaimana ada sembahyang itu beserta kelalaian hati.